Tēnā koutou katoa kua anga mai ki roto i tēnei wāhi, ā, i roto i tā tātou nei tomokanga. Tēnei mō koutou i kite nei i ngā āhuatanga, i ngā mahi hītori, anō rā te anga i ki roto, ā, i te Mangōroa, te Ikaroa rānei. Kia tae atu koutou ki te wāhanga o te heketanga ā-rangi, kia kite mai ai koutou i ngā kāwai rangatira, ngā kāwai hekenga o tēnei o tātou waka o Te Arawa. Nau mai haere mai ki roto i tēnei o ngā whare a ngā wāhi pūmanawa. I whakaingoatia tēnei wāhi, ā, hei whakamārama i ngā tini, ā, iwi o Te Arawa, anō hoki he hononga ki a Rangitihi, tērā o mātou matua tūpuna. Anō hoki ki ōna uri, ā, i tīmata ai i tēnei, ā, momo hāpori, ā, ko wā mātou nei kuia, ngā kaiārahi, ā, rongonui o te ao, ana i roto i tēnei o ngā wāhi a Te Whakarewarewa. Anei ētahi o ngā whakaahua o rātou mā i tīmata ai i tēnei momo āhuatanga, tēnei mea te kawe i te hītori, i te waiata, ā, i ngā momo pūrākau katoa e pā tata nei ki te manawa o tēnei o ngā wāhi. Nō reira, anei rā, ā, mō koutou, he kite nei i te hītori o te wāhi nei, ā, ko ngā kaiārahi, ā, ngā kaitāpoi o tēnei wāhi. Ko tēnei o ngā wāhi, ko te marae o Te Rotowhio. I tapaina tēnei wāhi i muri i tētahi momo rakiraki kāre tino kitea i tēnei wā. Nō reira, ko te roto e kīia nei ko te roto o muri i te marae, ano ko te whio ka rongona i tēnei momo manu e whakatangi nei. Na tēnei marae a Te Roto Whio, he wāhi i hangaia mō te tūruhi, ana i raro anō i ngā whakahaeretanga o ngā tāngata o tēnei wāhi. Nau mai haere mai ki tēnei wāhi a Pikirangi. Koinei tētahi o ngā tino wāhi i noho ai aku mātua tūpuna. Ko tēnei te whare kiwi. Te kiwi, te manu kiwi nei he tino taonga ki a tātou te Māori. Anō hoki, e āhei ana te tūruhi te kite i wā mātou nei kiwi i roto i tēnei o ngā whare. Ka aroha atu ki ngā manu, i te mea kāre te tino maha o ēnei manu e toe ana i roto i tō tātou nei whenua. Nō reira, mō koutou ngā tūruhi, tō koutou waimarie te kite mai i tō tātou tino taonga, tēnei te manu, ā, te kiwi. Kei muri i au nei ngā wai puia rongonui o te ao. Haramai ana ngā tūruhi katoa ki konei. nei ki, ki a Te Whakarewarewa te kite i ēnei waipuia roa. Nikora. I whakamahia e wā mātou mātua tūpuna i ēnei momo waiparu, waikorohihī, waikoropupū, hei kite ai he aha ngā āhuatanga o te huarere o te rangi, ahakoa paki nei, ahakoa ua nei, ahakoa hukarere nei hoki. Nō reira, ko ēnei waikoropupū mō tātou o tēnei wāhi, He whakataki, he kite ai i nga huarere o te rangi. Kei muri ahau nei a Ngārara Tuatara. Koinei te puna e tunu ai e tātou o te puia nei i ngā kai katoa. Ahakoa kānga, ahakoa hēki, ahakoa te aha. Nā te wera o tēnei, tēnei puna, ka tere te tunu i te kai. Anō hoki, me āta tūpato hoki ki te tū tata nei ki a Ngārara Tuatara, nā tōna wera hoki. Engari ahakoa i tērā, ka taea e mātou o te puia nei te haramai ki konei me te tunu i tā tātou, tā mātou tina, ā, kia rite ai i ngā meneti e iwa. Ana i tā tātou pā harakeke, ā, tēnei momo e whakamahi nei mō te mahi rāranga, te mahi kete, te mahi, te whatu korowai, te whatu i ngā momo āhuatanga katoa i roto i tēnei āhuatanga te rāranga. Arā, i tēnei wā, kua tau mai te wā kia hoatu au i tēnei āhuatanga kia, ki tētahi o ngā tama tāne o te kura whakairo, ā, māna anō e whakamārama atu ki a koutou.